Sanamkela Avalanche of Grace, gama lam ndithenjiwe. Molweni. Isifundo sethu sanamhlanje sisifumana kwincwadi kaZakhariya wesine, ivesi yesithandathu. Nali ilizwi likaYehova kuZerubhabheli lisithi, akungabukroti, akungamandla, kungomoya wam, utsho uYehova wemikhosi. Eli lizwi lalisiya kuZerubhabheli, uZerubhabheli ebeyinkokheli yakwaYuda, eyayinoxanduva yokwakha itempile kaYehova. Wathi sele iqalile ifoundation, wayiyeka phakathi ngenxa yabantu ababesithi le tempile oyenzileyo ayisafani naleya yokuqala kaSolomon. Wayiyeka phakathi. Kodwa namhlanje uYehova wathumela umprofeti uZakhariya ubamba umxelele ukuba makayokwakha la tempile. Laa nto ebeyiqalile makayoyenza, akazuyenza ngamandla wakhe, akazuyenza ngobukroti bakhe. Eli lizwi lithetha nam nawe namhlanje, lizosikhuthaza, lizosiphakamisa ngothando lwakho uYesu. Unothando uYesu, unobubele, usikhathalele. Iyo le nto esithumelela ilizwi elizosiphakamisa. Akafuni sisoloko siphantsi, si-discouraged, discouraged ngabantu. Ufuna sisoloko sibambelele kwilizwi lakhe, ngoba ilizwi lakhe linamandla. Ibe litsho ke ngoku lithi, it is impossible to please God without faith. What is needed is faith. He is the rewarder of them that diligently seek him. Laa nto ubuyiqalile suyiyeka, yigqibezela, ifuna wena. Ukuthi iqalwe nguwe, hamba noYehova, themba ilizwi lakhe, uyigqibezele. Lizwi lenkuthazo le, yiyo le nto mna ndiqhayisa ngoYehova. Namhlanje masiqhayise ngomoya ongcwele. Ayizukwenziwa nguwe nam, yenziwa ngumoya ongcwele imisebenzi kaYehova. Verse 7 ethi njena, ngubani yona? Kubani le ndaba wena? Ndaba enkulu phambi koZerubhabheli. Ethi njena itheni? Yintoni le ngxaki? Yintoni le ekumisileyo Zerubhabheli? Yintoni le esimisayo? Impendulo ikho. Ethi loo ndaba noba ithini na izaba sisithabazi. That mountain will be leveled. That is the message from the Lord. Esithi nantoni na le ibikudiscourage. Namhlanje fumana leli lizwi elithi the mountains, noba imountain yokugula, noba imountain yokungabe nazo izinto ozifunayo yongasebenzi, but the mountain will be leveled by the Holy Spirit. Mawuthembile iHoly Spirit. Qhayisa ngeHoly Spirit. Nje sonke siqhayise ngayo, umoya ongcwele nguYesu Kristu. Verse 9 manje ethi uYehova kuZerubhabheli, izandla zakho ezisekile lendlu zizandla zakho ezizawuyigqiba. Ayithi the foundation leyana obuyiqalile izawugqityezelwa nguwe. Andiyazi into obuyiqalile, andiyazi le project, andiyazi le business oyiyekileyo obuyiqalile. Ungayiyeki, ibiqalwe nguwe njena. Fumana amandla omoya ongcwele namhlanje uba uzawuyigqibezela wena ngokwakho. Ngantoni? Ngoba uYehova uzabe nawe, akazukulahla, akazukushiya. Verse 10 ethi, uthi ungayideli imini yezinto ezincinci. Don't despise the day of the small beginnings. Le oyiqalileyo iqale kancinci kancinci kancinci, ungayideleli. Zonke izinto ezinkulu ziqala kancinci. Ngenye imini uzawukutsho nawe utsho ukuthi njena ndandingazi ukuba le izawundisa kule ndawo endikuyo. Ngoba uzawubuthembe bani? Uzawubuthembe uYehova. Khuthazeka namhlanje.
phakama wenze le esenhliziyweni yakho, le engakulalisi kakuhle kuvusa nokulela, elaphupha lakho lokwenza umsebenzi for uYehova. La ministry yakho iyekileyo, buyela kuyo, noba ikwakwenzeke ntoni na namhlanje, buyela kuyo, ngoba umoya ongcwele ukhona. Qhayisa ngomoya ongcwele. Umoya ongcwele is our advocate. Umoya ongcwele is our strengthener. Uthethelele ematyaleni umoya ongcwele. Umoya ongcwele is our comforter. When we need comfort, the Holy Spirit is there. A standby. Umoya ongcwele. The counselor. Counselor will guide you and direct your steps. Asihlale kumoya ongcwele, singasuki kumoya ongcwele, ngoba wasishiyela wona uYesu. John 17 verse 6 utshilo wathi, it's best for me to leave. Uthi unless I go, the Holy Spirit will not come. Yiyo ke le Holy Spirit esimengayo. Yiyo le ethi asizukwenza ngobukrelekrele bethu, asizukwenza ngokamandla wethu, siza kwenzelwa nguwo umoya ongcwele. Nguwo osiphakamisayo, nguwo ongasoze usilahle, ongasoze usishiye. Asithembe kuye. Qhayisa ngawe ezingxakini. Xa ukuya iingxaki ezininzi, utsho uthi umoya ongcwele ukhona, mna uzongiphakamisa, uzondikomforta in this. Ukhona umoya ongcwele, uzondidirecta ama-steps wami, my counselor ukhona. Nkosi kakhulu, stay blessed.